Rudy kan farnu si mu he. Eh Rudy ni ka hin. Rudy nih tucu ah lunglawmhnak maw eh a chim taktak cang lai. A ruang cu nizan cu nan tlawm deuh tikah khan ti bak chim cang lai. Rudy nih biatak biatak tein chim cang lai. A ruang cu nizan kha cu zei kan ti hnga a rak ra kho lomi kan um pah caah khan atu zan ah a Chinmi a hawikom dawt hna an hmuh hna tikah hin a tampi a lung ai lawm. E tu zat hi zat nan rat tikah hin a lunghmuih tuk hran mu a van chim te le e atu ah Rudy nih a kut tlaihnak bantuk in bia van chim lai. A van chim dih tikah khan hla zong van sa beh te le e pangpar kha si khawh tawk in tampi in pek khawh kan i zuam te hna lai. E tuzan na kan telpi caah kan i lawm. E nangmah nih a ṭha tin kha ṭha tiang in lo soi la cun ka ron let ling dawn nia. Dallas, Texas ummi Laimi mino vialte hna lunglawm tein kut kan tlaih hna. Si. Lunglawm tein u kut kan tlaih hna Dallas mino vialte hna. Zanin charity concert a helai in zinga ka lo tel ve thei ka lawm em em mai a. Atu bantukin bawmhchanh haumi hna bawmhnak ding concert nan tuahmi ka rak i tel khawh caah tampi lunglawmhnak ka nei. Zanin a kan hun hman hi thil pawimawh tak le rawngbawlnak pawimawh tak mai niin ka hria a. Tuzan hi tu bantukin kan caan kan hman ning hna hi a biapi tukmi program si tuzan hi. In hriat theuh angin kei chu Mizoram atanga lo kal ka ni a, Mizoram lamah pawh charity event hi kan uar ve em em mai a. Kei cu nan theih bantukin Mizoram Lawngtlai lei rak rami ka si i hi bantuk bawmhchanhnak zong Mizoram lei zong kan tuah pah lengmang tawn. Ṭanpui ngaite, ṭanpui le a mamawh te tana hentiang ang hun buatsaih hi Mizoram chungah pawh hian kan in tihhmuh chhoh mek a. A bantukin a bawmhchanh haumi hna Mizoram lei zongah hin zei ka thing a sangkip hna zong biatak tein a kan cawl kan caang tawn e Mizoram lei zongah. DCC YF pawhin tiang hun ṭha tak mai in buatsaih hi zong chang ula cin ṭhan zel ah nei ula a ṭha a ṭha ka ti a. Atu bantuk DCF nan thil tu me ṭha tuk ṭhen a hmailei zongah khin a bawmhchanh haumi bawmh hei ti bantuk hi a hmailei zong tuah chin lengmang ko a ṭha tukmi thil a si. A tlangpui thu in heng charity event kan ti ang kan hi kan huaihawt hun ang cu hun pui kan ti Christmas ang chi te kum thar vuak vet ang chi ah te hian an i ṭhin a. Atu bantukin hi bantuk ah kan hman tawn tikah cu hlan cun mi tampi an chuak Christmas kum thar hna si tawn i. Mizoram chungah bik chuan in chhiatna lian tham tawk enge tlangram te ania lei min tih ang te nasa thin em em mai a ih heng ang hi kum tin hianin khawilai hmunah emaw hianin a awm ve ziah a chung atan chuanin pawl hrang hrang hianin kan nei thin a. Mizoram lei ahcun tlangram a si tikah zei ka tingah leimin ti bantuk um tawn caah khin bawmhchanh haumi hna khin um zungzal tawn i mah ca khin a kenkip in a kan cawl kan caang tawn Mizoram lei zongah. DCCYF point tun ṭuma hemi Bethesda Disabled Development Center ho puihna tur atana tiang hun in buatsaih hi in ti ṭha a, annih va puih tur khanin mimal tin te kha va kal a va thlen kha a harsa a, mara chu heng ang helai hmunah ti hianin fundraising in nei a, puihna tur atana heng ang hun in buatsaih hi a ropui lutuk. Atu bantukin a Laitlang ah bawmhchanh haumi hna phu Balthazar Development Center timi kha bantuk phu hna caah ka hin bawmhchan ding mino nan rak dihmi hi a sunglawi tukmi thil a si. Cu bakah zan inn ah hemi program a hlawhtlinnak tan hianin mi ṭhahnem tak mai in kalkhawm thei hi in in lungrual hlei na lang a in ti ṭha in ti ṭha lutuk. Ya tuzan rak rami a tampi nan rat khawh caah mah nih hin khi nan lung ai rual nan thil tuahmi ṭha tuk hringhran. Tlem lua um lo tam lua um lovin kan nei ang ang te zanin ah hian phal takin pe turin kan in sawm bawk a. Tlawm le tam lei si lo na siang tein bawmchan haumi hna ca in bawmchan hna usih a fan ti. Chuan tlem kan ti rik bel leh lawk duh chu Pathian hian in mihring te min lo siam hianin rawn piang chhuak a dam a hna thawk a thi leh tawp tur keimahni a ih hun hmang mawlh mawlh a thi tawp tur hian min siam lo a. Bawipa nih minung a kan ser ah hin chuah i vawlei cungah chuah i tlawmpal ah thi ṭhan colh ding hin a kan ser lo. Um, kan mihring puite nena cheng ho a inpuih tawn a indawm kang turin min siam a ni. A kan minung haw he hna hmunkhat te khuasak ṭi khat pakhat le pakhat i bawmhchanh ṭi ding Bawipa nih a kan ser. Sermi kan si. Na cina thusawi kan ngaihthlak ang deuh khanin i midang te kan ṭanpui hianin i kan hriselna pawh hian a lo ṭhat phah em em mai a. Atu bantuk mi pakhat le pakhat kan i bawmhchanh tikah kan ngandamnak ca zong ah hin thil ṭha ngaimi a si. Dam ṭha lai vek pawh hianin enge kan mihring puite kan in mamawh tawn a ni. Chutiang a nih phei chuanin enge pianphung a rual ban lo te maw heng phei hi chuanin ṭanpui hi an mamawh nasa lehzual dawn a. A dammi hna hmanh ah i bawmhchanh khat pakhat le pakhat bawmhchanh kan herh a si ahcun kut ke tlamtling lomi hna chichin cu zeitluk in dah bawmhchanh an va herh chichin lai. Chung chung ang ṭanpui thei tura hengtiang hmalakna siam hi a finthlak hle in ka hria. Cu bantuk a bawmhchanh dingin mino nan zate le bantuk nan khuakhan mi hi thil ṭha tukmi a si ee. Ṭanpui ngai te cu ṭanpui tur ani te cu kan ril cu kan rilru hi chuan kan hre vek a. Amaherawhchu tunlai mi kan buai tawh a hmalak taktak hi a har a. Mahse tuna heng ang in buatsaih hi ching zawm zel ula rawngbawlna pawimawh tak ani tih kha kan in chah thar leh ni sela. Bawmhchanh hau ti hi minung cun kan theih ko nain a taktak a tuai thil har ngai mi si. Asinain atu bantuk nan tuah te a ṭha tuk mah le zong tuah chinchin u hi bantuk cu thil ṭha tuk mi si ti. Chuan min zai tir ven tum bawk sia ka sawi sei tawh lo nga kha zong kha ka sawi theih chu ni se. Se. Atu cu hla ka sa cang la te ka lung a lawm tuk asina lawmhnak bi man chim zik thim lo te tung chim cang bantuk hla sa lai pangpar tampi pe khawh kan i zuam lai ardi i cungah kan lawm tak zet ani ai la so zo lo a chim than rih la a chim rih la. Ka hla sak tur i zai mi vak ani lo vang hla ka hre hnem vak lo kei chu mara chu vo ina khanin biak ina CRC a khan kan in khawm ta khanin ka zai a chu ta ka hla sak chu ka ron sa leh dawn a a ti kim nan ang ani chu maw le Pathian ropui nan chuan ka hma zai ti ang kha chuan boruak ka ron nei vak lo mai thei a amaherawhchu uluk deuh min lo ngaihthlak sak ve tho dawn nia. Kei hi hlasa mi cu ka si lo asinain ka si khawh tawk in te ka sa lai tuni CRC zong ah hla ka sa Mizoram le hlasa tuk mi ka si lo tunai kha hla sa mi bantukin khan zei ka ti hnga a thiam tukmi khi ka si lem lo asinain Pathian thangṭhatnak caah le nanmah maw nanmah caah kan phurhmi hla te ka van sa la te cucaah cun cuan Chuan ka zai min pui turin Rebecca guitar min play sak turin ka sawm eh piano. Right. Piano van sawm eh a van sa cang lai. Le pangpar tampi pek khawh kan i zuam hna lo maw? A ummi dihlak tein si thong zong nih pek ve la kai ne thu he. Si sang zong nih maw kan request sia na. Ka hla sak tur hi a cool lutuk a lo chu lo hram ula. Okay. Ka hla sak ding mi a zin tuk na te i hngilh hram hlah mu te. Ah se. Ra thut cang lai. Ka hla sak tur kha. Ka nunna lal ka khum tir che ti kha. Oh, ka hla sak ding mi ka nunnak bawi luchin ti se. Tha taktak. Kut bek tha nau si. Ready kan i lawm. Okay.